fel hir lawr, Cam yn gymysgedd, a dyma Rory Holden, arbediad rhagorol gan Margetson. Hill ar dafliad hir mewn i'r cwrt Cosby. Glychlurio mor bell a Sam Hart, nôl allan i Matty Hill. Groesiad dod mewn tuag at Alex Moore, arbediad o didog gan y bachgen ifanc. A mae'r arbediad yna yn dweud tipyn o hyder iddo am weddill y gêm. Jones cyfle i groesi, mae'n chwarae bel mewn at Hughes. Hughes yn croesi tuag at Stevenson, arbediad rhagorol y gorau o'r gêm gan Will Fuller. Hawkins, trai cyflym gan Hawkins, mi'n adon wych yn ymwneud y croesiad at yr ochr bella. Am yn ôl i fewn i'r cort! Am arbediad. Am arbediad o'r ergyd gan Corey Shepherd. Mae hwnna'n dipyn o arbediad gan Fuller, fan y teg. Gwych.